zo du, esperañs e bep tu. Du, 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 ar Vretoned blij dezho an du 'vel e miz Du, ur miz gant devioù berr ha nozvezhioù hir. Ar c'hoar, gwashoc'h zo, miz Kerzu, teñval ar c'hoar. Pa n'eo ket brav an amzer e vez maget soñjoù du. Er-maez ne weler ket sklaeroc'h evit ba foñs ur pod. A-du paotr an traoù! Gant ar glav e du pok paeoù ar c'hi. Skuizh an dud, duet gant o labour ha truez hon eus rak ar re baour du. Met dre chañs e teu Nedeleg hag ar sklêrijenn en-dro, 'blam da se n'eo ket gwisket an tad Nedeleg e du, met e ru.